Persuarsiungaarlutik tikilluaqqusinissaminnut piareersimaqqissaarput. Tusagassiortut nunani allaniit tikeqarsimapput. Nalunaaquttap akunneri marluk missaa piareersimallutik utaqqereertullu. Nalunaaqutaq pingasunngulersoq USA-p nunanut allanut ministeria John Kerry Ilulissanut tikiinnaqaaq. Tikilluaqquneqarporlu. John Kerryp nunatsinnut tikeraarnissaa Naalakkersuisuni ilaasortamiit Vittus Qujaukitsumiit Danmarkillu nunanut allanut ministerianiit Kristian Jensenimiit piareersarneqarpoq. How are you? Good to see you. How are you, sir? Avalaannaqaat. Avalaannartullu sila siallilerpoq nittaalluni kinguninngualu seqinnerissilluni. Naalakkersuisut kissaatigisimavaat nunanut allanut ministerip John Kerryp Issittoq nammineq isimini takussagaa, massakkullu tassa Issittoq takornariarpat. And you'll see this area. Silallu pissusiata allanngoriartorneranik ilisimatuumik nassuiaanneqarpoq. We don't quite know how it affects it, right? Or we do have a sense. We have ideas, but it's a complicated matter. Right. Nassuiaanneqareeramilu tusagassiortunik katersortitsipput. So I thank all those scientists, all those folks who dedicate their lives. It would take care of the city. Silap pissusiata allanngoriartornera sermersuullu aakkiartornera tusagassiortunik katersortitsigamik eqqartorpaat. And that's perhaps one of my final points, as you were mentioned. We need also to work together in the research. Silallu pissusiata allanngoriartornera ilisimatuussutsikkut misissueqqissaartoqarnissaa pingaaruteqartoq tamarmik oqaatigaat. Periarfissallu isiginiarneqarput. Nunatta aaqqissugaanera pillugu aningaasilersuisoqarnissaanut annertuumik pisariaqartitsivugut, taamaattumik sunik periarfissaqarnera ilaatigut nunatta oqariartorpugut. Tassa soorunami periarfissat assigiinngitsut oqariartuutigineqarput. Nunanut allanut naalakkersuisuminngaanniit taakkualu aamma tikilluartariaqarpugut. Taamaattorli aamma maluginiarparput uani soqutiginninneq nunarsuarmioqatigiit isaanninngaanniit taanna silaannik kissakkiartornera annertuumik samminiaraa. Taannalu aamma nunatsinni soorunami arlaatigut iluaqutissaanut ujartuisariaqarpugut. Taamaalilluni USA-p nunanut allanut ministeriata John Kerryp nammineq isiminik Issittoq takuaa.